sayang jo ambo. Kalau sayang jo ambo, malah kito samo dalam surugo. Ah, tu nan sunat sangat banyak. Sangat banyak nan sunat-sunat tu. Contoh, maludah bisa bapahalo. Dianjurkan dek Rasulullah, "Kullu khairin tayamun, kullu syarrin tayasur." Ko nan elok ka suok, nan buruak ka kida. Takana dek awak mudah maupun dalam sumbayang atau di lua sumbayang. Ka kida ndak sakali mudah 10 pahalo. Kalau dalam sumbayang, contoh dalam sumbayang. Kito-kito ko paliang barokok, iyo dari bujang sampai gaek. Ado harapan batuak badakuak. Nyampang batuak badakuak, batuak dalam sumbayang, badakak, ini tu lah putuih tampuak e, mah. Ajan dulu, eh. Kalau dulu, minum cek tindu, eh, namonyo. Batal sumbayang, mah. Baka ditembakan ka kida. Ah, kebetulan awak di tangah tagak. Ah, ludah tatang kaki awak. Haram kanai lantai musajik. Kalau kanai lantai musajik haram, kalau di bawah sajadah awak. Oh, ndak ado sajadah awak, mah sasapu awak, kalau laki-laki sasapu dah. Nama ini ka katiak, berarti sudah sumbayang. Sunat hukum nama? Saku ndak lo, doa ganggam ni lo, sudah. Iyo. Ndak najis tu doh. Bialah nak luluih nak ka sabalah jari. Nak salah lintang lah tu, bro. Maka oleh karena itu, rancak tak marokok awak. Rancak tak marokok. Ambo ko dulu kan marokok lah dulu, Bang. Ambo marokok dari tahun 55 sampai tahun 82. Dari tahun 55 sampai tahun 82 tu ambo marokok. Bara? Ya, itulah ambo marokok. Bara? 30 tahun labiah. Kok dipasang pulang rokok mah tibo sikin nan siko nah. Tapi ati ambo nak baranti. Ati nak baranti. Bisa baranti. Ati awak nak baranti. Kalau dulu kecek ambo baranti marokok, tigo saraik e kecek ambo. Ndak dibali, ndak dimintak, dari urang ndak ditarimo. Itu kecek ambo. Kena wirik ambo di toko urang di Padang. Di ateh itu lo mainan ambo lai. Wirik duduak. Mangecek-ngecek tangga, dan jaro pada tanah ka muncuang salainnya sakali. Main istilahnyo. Ah, itu istilahnyo. Ah, pagi datang ka satu sabungkuih, rokok dua dari dah. Layar dan akhir. Nah, habis rokok tu nak tuan jual saja. Apa? Ah, so, amai ini pun namo indak sampai kini lai. Datang urang ka muncuang nak iruik dah lah. Nah, kena diiruik mah. Ah, jadi kayak gitu, pakaro mambatalkan sumbayang itu mah. Nah, jadi, kito kok dapek, nah, kan kok dapek, tu nan sunaik-sunaik nan baketek-ketek tu kito karajoan. Semoga tamasuak awak dalam manyayangi sunnah. Kito parandah makna sunnah tu, hobi. Nan sunaik-sunaik tu hobi Rasulullah. Makanyo suok hobi Rasulullah. Masuak WC kaki kida hobi Rasulullah. Kalau WC kaki suok hobi Rasulullah. Sagalo hobi Rasulullah maloyo bidih mancaliak. Maloyo bidih mancaliak. Nan sunaik-sunaik tu bidih maloyo. Jadi, kalau hobi tu kito ratian ka baso awak, ka baso awak bana. Ditaruahlah sabanta minantu ubi layang-layang. Ah, sayang inyo lah layang minantu ko. Bararti sayang ka minantu tu, ah. Nan bedo na, sayang ka baruak. Kok sidi, baruak sidi. Nah, itulah kenyataan, nah. Kalau sayang ka minantu, alo ka sayangnyo minantu disayang, itu tu. Ini dah, itu buruak sabuik tu. Jadi, kok takana lah di minggu, ah. Makan awak sabanta, kok takana. Makan pisang takana, baso anjuran Rasulullah jo suok, ndak, 10 sakali manyuok. Pahalo, eh. Sakali manyuok nasi 10. Rugi awak samo bana. Ndak sampai ati ko ndak ka pahalo. Kalau basendok, Pak? Samo artinyo. Jan jo kida pakai sendok tu. Yo suok pakai sendok. Nah, pokok, "La ta'kulu wa tasyrabu fi simal. Fa inna syaitana ya'kulu fi simal fadih." Dalam bahaso Arab, jan makan, jan minum jo kida. Setan makan minum jo kida, kata Rasulullah. Kok nak mancaliak bini makan, caliak urang makan jo kida. Kok makan kokok, ah, kan? Kokok pisang lah, kokok lah makan, minum. Nah, takah galeh tu, ah. Kayak kuah galeh tu, ah. Sudah diantak jo pacucuak tu, minum kida. Takah tu bini minum mah. Murah jadi bini, duduak lah dah, kayak takah ko bini minum dia. Agak murah mancari palo je, kalau lah bini, pada itu mah takah tadi kaji di luar. Kecek Nabi, sangajo mancari ilmu, salangkah bajalan ibadah sunat-sunat 1000 rakaat. So, setelah kito bailmu, indak ado karajo kito pun indak baibadat dah. Indak ado. Baibadat sia? Lah bailmu awak. Kalau ndak bailmu, yo ndak baibadat awak. Lain ado ditiru-tiru, ndak apo-apo. Takah ambo ko biruah. Ko basorban ko 70 kali ndak basorban, mana? Kalau duo rakaat pakai sorban, 70 ni ndak pakai sorban tu pahalo. Kata Rasulullah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala dzil imamah." Allah dan malaikat salawat bagi urang pakai sorban. Ado tata cara. Sorban tu tagak malakek dah. Dah duduak lah. Apokoh jumpai ko balakang lah ya? Janlah lo balabiah pado seto. Jan kurang pado satapok, labiah balakang ko. Ado tata cara itu sorban. Sasuai manyukuran kudu fi silmi kafah. Masuak ka Islam ka seluruh. Dari sagalo bantuak jo caro ado paraturan dari Allah Taala. Diatur dek para nabi dan para sahabat. Dan nan kaji kito tadi ko, pakaro manyambahyang sunat. Singgo maludah bapahalo jo maludah. Takantuik bapahalo jo maludah. Ah, contoh takantuik nan bapahalo. Kan ado contoh itu. Awak sudah baduo takantuik ulah baliak ka surau baliak tu, ah. Sudah baduo. Tibo di pintu ka musajik, mamuek baliak raso kantuik. Ah, sunat dilapiah tu mah. Bu, itu 10 pahalo itu mah. Tapi urang duo baliak, jadi kalian sumbayang. Baa mangko pahalo dilapiahan. Andai kato ko dak dilapiah, kok gadang di dalam sumbayang beko. Ah, mangariti-ngariti awak tu, eh. Kok nyampang lo patuak tumbuah awak, sinan sujuik sabaranto. Ah, kan? Jadi ado hikmah-hikmah, eh. Ah, tu contoh nan sunaik takantuik. Ah, sunaik batuak adolah. Wakatu dalam WC, awak tu sunaik batuak-batuak mah. Labiah-labiah kito nan tuo-tuo, Keran kito lah bocor. Buliah nan kalua sadoe. Hikmahnyo ado tu mah. Andai kato kau ndak batuk-batuk, kau nyampang si buto ka sinan. Ditembak sakali, oto-oto. Dah mangana batuak lah. Sunaik, Mak. Bapak lo tu batua-batua taruih sia. Nah, kan itu paralu mangaji dek Nabi Muhammad. Ujuangnyo ibadah sadoe. Nah, jadi kaji kito, "Man ahabba li sunnati, faqad," sayang ka sunat-sunat itu sayang ka Rasulullah. Kalau sayang ka Rasulullah, samo kito dalam surga, kato Rasulullah. Banyak contoh nan kenek-kenek. Banyak sangat. Boleh-boleh jadi, dek nan sunat ko kito masuak surga. Boleh jadi. Umpamo, takah pahalo takantuik tadi contoh. Lah ditimbang doso jo pahalo nanti di akhirat. Ko timbangan iyo bana batimbang. Mawazinuhu kecek Quran tu model timbangan ameh mah. Yo duo gaduah itu, pakai tulisannyo namo pakai tu. Jaleh bana kama barek, sandi-andi urang jaleh kama barek. Ndak samo jo timbang tagak takadai awak ko doh. Batimbang doso jo pahalo. Umpamo, samo barek doso jo pahalo. Doso saton, pahalo saton. Kecek malaikat tukang timbang, malaikat tukang tulih. Eh, lah masuak na pahalo, pahalo sadoe ko. Kito samo barek ko ah. Eh, pahalo takantuik tu masuak. Tambah 10 ah. Saton 10 ah. Alah, masuak juo mah. Yo, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'isyatin radiyah. Urang nan barek, pahalo masuak surga yang dikeridai. Jadi, boleh-boleh jadi, nan sunat ko mandorong kito masuak surga. Kan boleh-boleh jadi. Tu nan sunat ko labiah banyak-banyak, labiah banyak. Di bawah kata sumayang. Sumayang, rukun sumayang kan 13 nyo, Pak. Wajib baco limonyo. Labiah pado limo, nan sunat baco tu mah. Fatihah, takbiratul ihram. Fatihah dari bismillah sampai alhamdu. Tahiyat terakhir, salawat dalam tahiyat terakhir, assalamualaikum partamo, tu nan wajib dibaco nyo limo tu. Kabiro ndak wajib dibaco doh. Ayat ndak wajib dibaco doh. Subhanallah ndak ado, subhanallah ndak ado, Rabbana lakal hamdu ndak ado, Allahumma liman khalaqtu ndak ado. Takbiratul ihram ndak ado. Ini labiah banyak nan sunat-sunat dari yang fardu. Dicontoh ka rumah. Rumah nan pantiang bana lah batonggak, lah batok, lah barintiang lah mah. Ha. Rancak lah lah mah. Tapi untuak sempurna, babitih biliak ndak, balontiang ndak, pakai kulkas ndak, pakai kurisi ndak, pakai lamari ndak. Banyak lah pado rumah pokok dah. Yo banyak. Nah, kayak itu contoh. Ini nan sunat-sunat itu labiah banyak dari yang wajib-wajib. Jadi kito badapek nan sunat-sunat itu kito kerjakan. Umpamo contoh baliak ka mano yang punyo sudah keramat tu. Baliau tu nan sunat-sunat dari mangarek kuku. Rasulullah kan mangajian, "Hai Aisyah, karek dak kuku kau, Aisyah, sudah hari Kamis sudah sumbayang asar. Ilang raso miskin mah Aisyah," kata Rasulullah. "Ilang panyakik kulik Aisyah," kata Rasulullah. Sudah sumbayang asar hari Kamis atau hari Jumat pagi, ilang rasa miskin. Ilang antara rasa panyakik kulik. Awak barasiah, raso miskin ado urang. Miskin jo kayo pun di ati latak. Ndak di pitih latak. Miskin, kayo, di ati latak. Induak samang anak ambo, sato mamborong kelok sambilan, bilang ka Pakanbaru lah. Kayo itu bansaik. Pamborong kelok sambilan. Ati miskin. Hanyo tali putiah kawan dari sudah. Jarek ini, ya. Tahu lu lidah lah. Iya. Ati miskin. Ha. Alah tagak lo tu, tagak jambatan nampak ko di Sungai Siak. Anak mo carito, anak ko inyo jo urang Ambia. Alah tagak tonggak ayah. Alah tagak tonggak balai timah, tingga manangkek leger lai. Ha, weh, ati miskin jo tali putiah, urusan nan putiah di mato weh. Ati miskin. Biarlah kito miskin harato, ati kayo. Lapang parasaan di Allah Taala, tu ati kayo. Ah, salah satu resep, biaso mangarik kuku sudah hari Kamis, sudah asar, atau hari Jumat pagi. Kami ibadat yo, basado ibadat kito. Jadi tingga-tingga sabagian. Kalau sabagian kuku kalingkiang batinggaan bagai kuku patangan, jan mau jadi gara-gara. Kalau urang ditinggaan kuku ampu, kalau dia kuruk, tu. Kalau dia kuruk, dia mah. Kuku ampu tinggaan. Ditinggaan kuku kalingkiang, tanyo baranak, talingo tu, bikin nak talingo. Makruh hukumnyo mah. Makruh hukumnyo dikarek sabagian, tingga sabagian, makruh hukumnyo. Kan sunat nan bakenek-kenek, nilainyo tinggi. Dari Nabi Ibrahim kata itu mah. 10 macam, "Wa idh ibtala Ibrahima bi kalimatin fa atammahunna," kecek Tuhan lah. Dan cubo Ibrahim dari 10 macam disempurnakan diberi ka 10 kan, termasuk mangarik kuku. Cuma nan barek di antaro 10 tu, khitan sunat rasul tu barek tu. Lah umua 100 Nabi Ibrahim tu. Datang perintah sunat rasul ka Nabi Ibrahim, sandiri Nabi Ibrahim sunat rasul. Sia urang nak ka manyunaik tolonteang-tolonteang, sarang ka rumah. Hanyo sandiri mangarek. Lah umua 100. Cuma saturunan ado lah dari Nabi Nuh. Ado sunat rasul, namo ibu Nabi Saliah, ado sunat rasul. Ah, Nabi Ibrahim lah. Wa idh ibtala Ibrahima bi kalimatin fa atammahunna. Ah, termasuk hukum-hukum masuk segi kemarin, hukum itu ada 10 agak. Termasuk bagi kan sekian. Jadi, barang disempurnakan. Ah, di balian di Nabi Muhammad, baliak namo lah Nabi Muhammad, ya lah. Baliak namo. Ado itu mangko tasabuik dalam ayat tu, wa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina, wa barik ala sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina. Itu ndak salawat ka Nabi Ibrahim, mano itu? Agiah salamaik Nabi Muhammad, Tuhan takah salamaik Ibrahim lo. Agiah barakaik Nabi Muhammad, Tuhan takah barakaik Ibrahim lo. Bagaimana? Kama barakta ala sayyidina Ibrahim. Dahulu Nabi Ibrahim mandapek salamaik, dahulu Nabi Ibrahim mandapek barakat. Ada aturan Nabi Muhammad naiak. Lain nan sunat-sunat. Jadi lah lahia Nabi Muhammad, ateh namo Nabi Muhammad manyuruah kito lai. Mangarik kuku, bakumur-kumur, masuak ka iduang, manyuruah mambuang bulu katiak. Bulu katiak sunat iduang lai. Nah, bulu katiak. Sabagian antaro ibu buang bulu katiak. Takah minyak lukah bantuan. Mandi dalam aia, mah basarang, utang ka sinan. Tu sunat dibuangan. Sunat. Bara banyak ibadat, bara sunat. Babaliak takah tadi, walaupun bakenek-kenek, nilai tinggi. Jadi, kaji kito judul tadi ko, "Man ahabba li sunnati." Urang nan sayang ka nan sunat, bararti sayang ka Nabi, itu mako kaji kito. Jadi, nan sunat-sunat tu, andai kato baniat kito nan sunat, tinggi nilai. Nan ampia manyuok nasi jo minum tu nan ampia. Manyuok nasi, minum, masuak WC, kalua WC, masuak WC ka kida, kalua WC ka kisuo, baco bismillahirrahmanirrahim. Urang kalua, baco ghufranaka. Manyuok nasi, baco bismillah. Andai kato kito ndak bismillah, makan doh. Manuruik kaji tu ah. Lah tigo suok lai. Tigo suok ka sudah, takana bismillah. Dibidik sato makan lah. Dimutahnyo makanan tu baliak. Maso kito ndak maco bismillah, makan, lalu bidik sato makan. Ado baco bismillah, tigo suok ka tingga, bismillah awwalahu wa akhirahu. Tu bismillah mah, dimutahnyo nasi tu baliak. Yo pantiang lah kito maco bismillah tu. Apo nan dimakan e, raso e. Ado ambo pai ka rumah urang, urang bakuat di Batusangka, dakek pasa. Sia urang namo itu, kaburu, eh. Nah, pai ambo ka sinan, dibawa urang. Nan dibawa ka mungkin makanan kukuak jangek, lamang daun, pokoknyo basa di sapuluah lah. Nah, batang lah ka meja paruluah. Tu lah diimbau antu, eh, tu lah tibo antu, eh. Anai bawa ka kami, urang dunia, kami urang Gunuang Ledang, kato. Ari kecek mangke kokoan kari kecek. Ani nan dibawa ka sinan tu lah, dimakan, eh. Dia beko nan karupuak jangek di ateh meja ko, daging anjiang, dak jan anjiang dah. Apo nyo makan lagi kiro tu? Nan dimakan ni antu tu. Ha, tu contoh, eh. Ha, takah tu lah kito mah. Ndak bismillah, wak sato antu tu makan ini, makan, tapi apo lah dimakan, eh? Cari makanan, cari makanan. Ha, itu makonyo lupo kito baco bismillah. Ma kullu amrin dzi balin la yubda'u bismillah fahuwa abtar. Tiok-tiok karajo ndak dimulai bismillah, putih bakat. Ini nak kaji kito dulu, nan sunaik-sunaik tu jan kito lecehan. Urang sabananyo mangecek sunaik nyamak, sunaik nyamak tu apo buah dia tu? Sunaik nyamak, apo buah dia tu? Kalau dapek kentang buahan, sunat mah. Ndak sempat mangarajo, ndak talaki, ndak ngarajo, lah. Tapi nan sunaik nyamak tu apo buah dia? Nyo sunaik nyamak. Tu nilai tinggi sayang ka Nabi, urang mangarajo sunaik. Jadi, kito-kito sadonyo, nan sunaik tu manambah ibadah awak. Ah, namonyo kalau dalam bahaso awak, kerja di jam libur. Ado juo contoh nan saduonyo. Ado kawan ambo marantau ka Medan. Nyo manggaleh kain, dikontrak kamar, kamar urang. Tiok-tiok pulang manggaleh, didukuang ai anak urang rumah ko, dibawa samo mandi. Nah, sarawa nan lakek di anak ko, cuci nyo sakali tu pulang, mintak ai ma tukang sarawa anak ko. Perai isi rumah ko sudah, neh. Nah, kan karajo jam libur. Iyo. Kok ndak dinyo sakik, tak mandian anak urang ko. Ado juo contoh dari bawah cedai mah. Ado urang Koto Mampang. Inyo mangaleh TV di Padang, sekaligus mamperbaiki TV. Baraja urang Lubuk Bayo jo inyo, dakek surau ambo. Urang Lubuk Bayo tadi ko dahulu tibo pado urang tokoh ko. Urang tokoh tibo satangah 8, nyo pukul 7 lah tibo. Taruih cakak itu taruih. Tokoh tasingguang pintu, sapu dan BS tadi. Nyapu-nyapu. Liak sabulan takah itu, ado kena kunci dari urang tokoh inyo lah. Perai lo baraja TV tu lah sudah kena. Karajo jam libur. Ni nan sunaik-sunaik ko karajo jam libur kito mah. Kan dak pada surga macam tu, dengan sunaik mah. Ma dalam definisi, wa huwa ma yusabu ala fi'lihi, wa la yu'aqabu ala tarkihi. Ambo tambah, fa huwa khasirun. Ah, baco nah. Kok dikarajoan bapahalo, ditinggaan ndak badoso, tapi awak rugi. Nah, itu definisi, ya. Dikarajoan nan sunaik itu bapahalo, ditinggaan ndak badoso doh, tapi awak rugi. Takah tadi, dikerek sumbarang ari je kukuaknyo. Nah, ndak baa kan, ndak badoso kan? Tapi ndak bapahalo doh. Awak kan mangarik kuku, nyo cabi awak katua. Nah, palaksana lah. Palaksana mangarik kuku, kullu khairin tayamun. Tiok-tiok nan elok, dahulu suok, dahuluan. Ah, takah tu caro yo. Karek kuku tunjuak dulu, barikuik sampai ka lengkeang. Tunjuak dulu, barikuik sampai ka lengkeang. Ah, tu ampu lai. Ah, nan kida dari kalengkeang, barikuik sampai ka ampu. Dia mau takana dah. Ah, pulang dari tunjuak, barikuik sampai ka lengkeang. Tu ampu lai. Kalau nan kida dari kalengkeang sampai ka ampu. Kalau kaki dari kalengkeang suok, barikuik sampai ka lengkeang kida. Ah, tu kalau kaki. Inyo nan suok tu duluan, Bang. Ah, apo lo, Bang? Ambo dapek lah palo lah tu mandalang kayu pa ini. Manunjuak urang mambuek nan baiak, samo jo barupuan. Lah 10 urang dapek pahalo, rumah karajo lah, kan ambo manarimo komisi. Ado komisi. Iyo. Lah, nan dikaji kito tarakhir ko, ya, "Man ahabba li sunnati faqad ahabbani." Sayang bakeh nan sunat-sunat, sayang bakeh Rasulullah. "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Sayang jo ambo samo-samo jo ambo dalam surugo. Ini masih banyak nan sunat-sunat dibandiang jo nan wajib-wajib tu, takah sumbayang. Banyak nan sunat pado nan wajib. Ambo tambahan caro tantang sunat tadi di luar. Ado lo namonyo sunat sakat.